أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоме махкахой. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дашца Ӏамал йина, тховса бутт гой бохуш хьаьвсинера вай, вай махкахь бутт ца гина, бутт гина аьлла вайна хаам ца хилла, цундела вай кхана суьйранна, 26 май дӀадаьлла, на 27 буьйсанна вай марха лоцур ду, 27 мая мархий беттан хьалхара де хир ду, шахру Рамадан беттан хьалхара де, 27 май хир ду. Цундела 26 пӀераскан де дӀадаьлла йолуш йолуш суьйранна, оцу буьйсанна таравихь а деш, мархий баттана дуьхьал гӀур ду вай. Веза хилла волчу Дала хӀара хьацӀинлуш болу мархий бутт беркате бойла, Дала шен диканехь совдохийла вай, вай къиношна гечдеш, вай къинхетам беш, вай дуьне-эхарт декъалдеш. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.